Upal Singnasu Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu Nungsi zaki Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam insan khaktagi nabi oikhide jinnat singisu nabi oikhi masi khakta natte thawai pandava nungna mahak nabini haina sakhi pikhi Manakta samduna chatpada nungdum aduna hairakhi Assalamu alayka ya Rasulallah Mawung asumna Upal nasu manakta samduna chatpada Upal duna hairakhi Assalamu alayka ya Rasulallah Upal sing nasu khangi Mahak Rasulni Nong mafum amada Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam potharam Tanjada da upalama yamna yangna Huzur sallallahu alaihi wasallam ge manakta chen silak lamme Sahaba ya kiram singna madu urga angak pa chakhi Amaga yengnakhi Kari matawno sidi Upambi na kamdaw na chatli bano Upala du yamna yang laibak nakal laikrak chatla che khairaga chen silakhi Huzur sallallahu alaihi wasallam gi manakta lep laga upal dun urum tang halli ngai hak leplam laga handun chen khi amasung hanagi mafam da lepki Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam mikap thoklak laba matungda Hazrat Abu Hurairah radhiyallahu anhu na hangatchai Ya Rasulallah ngasi de khoina amukta u khidriba angak pa thodok ama uzare Haibiraki kari urabage hangatchai upalasi adom na pothabiriba mafamdu de chensilaki ngaiha kurum tang halam laga handuna chatkhi Huzur sallallahu alaihi wasallam na upal adu de yeng laga haibiraki upalasi aina pothariba mafam sidage Thapna laiba da nungai zakhide Mahang Allah da faryad tawjai Hey Mola Nahaki Habib na inak laktu na pothari tawigum sung Khara thap maram na Mahaku pen na yengzaba fangdre Aibu yathang pi na biyo Ay nahaki Habib pu pen na yengjahoge Allah Ta'ala na mahaki faryad tabire Mahak Khong lay thu na chen silak laga aibu yeng zarba matung Mafam maduda amuk han khibani Nungsi rabi chilinaw sing Ay khoy na Allah gi Rasool sallallahu alaihi wasallam bu Kadai fawa nungsi ribage Kadai fawa sunnata amal tawri bage Khaybar zaytaw badaw male ganimat langam pot yamna fangki Mal sing aduda gadha amasu yawrammi Gadha aduna Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam da hangat chakhi Ya Rasulallah Pari puri gi oinaw ay aseng ba gadha ne Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam na hangki madu kamdaw bano Khumlaki ay gi ipai pu singdaw Nabi Rasool sing na tonglakhi Isagi pari puri gi oina ay na aroy ba gadha ni Aduga Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam nahak su aroi bin nabi Maramasin aibu adong ginakta thambiyo Huzur sallallahu alaihi wasallam gi manakta thambi ki amasung chat thokpa da tonglamme Gadha adu gi maming Yaafur tholamme Huzur sallallahu alaihi wasallam masagi manakta kanagum sathi amat laytaba matam oiraba amasung Kanagumba sahabi amabu kauhanbagi darkar oiraklabadi Yaafur gadhada haibiraki Nang chatlu Abu Bakar bu kauraku Gadhadu na chen chatkhiram yamasung makok na thongda thilammi Thongda kan na thillarabadaw Manungda layriba sahabi thong hangdoklaga yenglammi Yaafur gadha ubadaw Huzur sallallahu alaihi wasallam na aibu kauri haibu khanglammi Allah Rasool sallallahu alaihi wasallam na wafar oibun numid adudaw Yaafur law khongduna kaplammi Pothafam khanglam day Amaramda mukchad
awaba fibam oiki. Mamay thangda masaba fathaba ngamlakraduna yafur gadha guha manungda chong thiraga thawai thakirami. Marol thoktaba gadha aduna Huzur sallallahu alaihi wasallam da kaya yamna nungsiba utkhiba. Aduga ummat asinahu nungsiba rasul da thamliba nungsiba adugi thakna kari. Gadha aduga aikhoi ga changdam nabada aikhoi ga halat kari no.